Cześć, witajcie. Dzisiaj chcę opowiedzieć o wersji Angry Birds Pop. I co z niej źle poszło, że nie chcę mi się w nią grać i takie różne inne rzeczy. A to dlatego, że to nie jest świnka Angry Bird. Tak jest dużo przeróbek w internecie Angry Bird. I też jest taka sprawa, że to jest po prostu jedna gra Angry Bird to w kolejnej grze. Dokładnie się znajduje na 1990 miejscu w najlepszych grach dochodowych. Więc według mnie trochę według mnie bardzo kiepsko. Poczekajcie, co on tutaj nic więcej się daje na stronę. Pójdzie dobrze? Nie. No. Nie wiecie, na jakim ciężko trochę. I na to. Dobra. Jest. Też, że jest najlepszy ten według mnie, że po prostu to jeszcze nie jest napisane co. Że to jest po prostu głupie, że dopiero na tym miejscu mogli zrobić tą grę, bo to jest przeróbka, więc ten najprostszą przeróbką jakie wyszły to jest Angry Birds Epic i Angry Birds Fixed, czy się tak nazywa? Nie jestem pewien. Zawsze się tak ciągle tak samo kojarzy, ale dobra. Też jest taka sprawa, że po prostu to jest gra głupia, dlatego że jeśli się powtarza, jak to w komentarzach nie da. To jest gra głupia, dlatego że powtarza się ciąg no może na sam nowe rzeczy. Na przykład jest ten nowy Angry Birds, nie wiem jak on się nazywa. To jest głupie, bo to tylko niszczenie tych, to nie ma, że niszczenie według mnie to jest źle. Jeśli zobaczyć sobie szczególnie na komputer, na telefon, na tableta Angry Birds 2 albo 1, 2.7, dlaczego 2 jest głupie, więc pokażę ją, bo mi się teraz ściąga znowu. Pokażę na odcinku, jak to wygląda. Według mnie jest głupie, wasze zdanie to jest moje zdanie, że jest głupie. I też zapraszam na kanał Game, a to dlatego, że to jest mega fajny kanał. Kanał mi bardzo fajne odcinki robi.